Lah sampai dek mama ambo na sepanjang buah panitahan mama tadi nan tumpah ke bakih badan diri ambo iolah katunan sabananya nan bak itu bah mama ju batanun gurindam sutus sajalan ragi jabanang suri di manu telatan layang malayang sembah datang timpo batimpo sembah tipo sembah di ambo tak antan mandanga imbuan dari mama gumanta sagalo batang tubuh baki peh paluh di dado bakaja darah kemuko apa sebab mangko de itu pihak di badan diri ambo nan bak umpamo sampan ketek baru kasudah pakakenyo alon cukup lai mak balaya menapi-napi ke tengah takuit de gelombang ke pulau takuit de boyo laki pituah mama dulu baguru ke padang data dapat lah rusuh balang kaki di bawah kemakan ke tengah padang baguru ke palang aja bak cando bungo kambang tak jadi baru baguru gurulah mati di silau surik-surik lah hilang baguncang jumil jelangit borombak lai seilang kok karam ambo tantangku tapi sungguh penanba itu mak jika ditembak makna kato di silau makna ragi kato ko wajib bajawek ke yang ko wajib ke bersambit tentang kato nang kamanyawek gayang nang kamanyambi untang terserak jalo suto kok lai ikan nang kabule kok indak ame katantangannya lai kok adat nanba itu mak lai pasana beken nak bapitu mamak tantang itu sampai di ambo mak